takulandiraniso mpulogalamu ino ya From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television TTV. Mpulogalamu ino mamasiku onse mukhale ndine mkonzi ndi mulutsi Pirirani Kachinziri komanso mpulogalamu ino sikuti ndilindekha. Lero ndikuchita danga ndithu locheza ndi Williams Nkhoma amene yutu ndi Vice General Secretary wa bungwe wa timu ya Blue Eagles. Mkulu ameneyu waonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa udindo wa legal advisor wa bungwe lija limene limayendetsa masewero ampira muno Malawi la Sulo. Ndiye mutakhala pomwepo timve kuti munthu ameneyo ni ndani ndipo watibweretsa za mtundu wanji mpulogalamu ino ya From the Terraces. Monga ndanena kale kuti mpulogalamu ino ya From the Terraces ndikhale ndikucheza ndi Williams Nkhoma ameneyu akuchokera ku timu ya Blue Eagles akufuna ndithu apikisane nawo pa mpando umenewu wa legal advisor ku bungwe lija la Super League of Malawi. Ndakulandirani Mr. Nkhoma mpulogalamu ino ya From the Terraces. Yathokoza kwambiri. Inu masukani pano takatikuona m'manyuzi kuti akuti Williams Nkhoma afuna atasendera nawo mpando umenewu wa legal advisor wa Sulo ndiye anthu kumafunsa kuti kodi Williams Nkhoma ameneyo ndani. Ndatokoza kwambiri kachiwiriso kuti munandipasa danga at times kuti mwina anthu andidziwe. Ine zina langa ndi Williams Nkhoma pakati pa Samuel. Ndiye William Samuel Nkhoma ndiye mangodula kubwera Williams Nkhoma atatu. Ni maina atatu. Pasonko pamene popo. Ineyo ndikuchokera Kalanga Village Tiero ndo Blantyre. Ndimagwira ntchito ku police ndine legal advisor wa Malawi Police Service. I'm in the legal department ku Malawi Police. Ndili ndi degree ya human resource komanso ndili ndi diploma ya law imene ndatenga ku Chancellor College. Sure. Chabwino. So pano ino zampira zikuti muzikhala zampira zikuti lero mfuna mpira wa Sulo mudayambira pati. Mukudziwa ino mpira ndi game of actions and reactions. Ine mpira nayambira ndili mwana ndithu komabe although sinasewere nawo kuti kupita nawo patali. Koma in terms of interest kuyambira ku muziki wathu tikusewera ku primary kumasewera ndi azinzathu tinafika nthawi nake I think cha 1997 mpaka ndinayambisa timu imene akatipanga sponsor ndafumu yathu tinkatina kuti Chief Dynamos. Tinalika timu kenda keke koukira kuchokera ku timu imene timasewera ya ku muziko yana ukhaoka and we were managing ourselves. Imene inapanga be develop paka na amene nali pa lirangu CDSS. I think then so ndinachita active football kwambiri pamene popo ndasewera ndi anthu achinambanda chani. Kuchoka penepo then najoin na Malawi Police Service. Ku Malawi Police Service maziwa kuti ma regions mumuli mipira. Koma basically nditapita pa Central Region pano ndinakanika mwina ku chifukwa cha busy. Koma nditapita kudeza ngati Deza Police Station ndinali ndi Deza Eagles. I managed Deza Eagles ndi azinzanga kumene kwa china Mo amene anali ngati coach. I was administrating on those issues. So mutakuona kuti chidwi cha mpira sichoyamba lero. Ndi pamene no mutakuona kuti mu 2015-2016 season pamene Deza Young Soka imasewera nawo mu Super League. I was one of those people but mene mwanenera mukuti we were behind the scenes. Kumayilangiza timu ija kumalangiza mwina ma administrators aja kuchokera patali komanso makhale active ku ground kucha. Zimene zozo ndakha ndikupanga to the extent kuti mwina munalizativano 2016 kumapeto to 2017 mene transition tingachoka ma team 15 bwera ku 16 is when maybe I was now spotlighted on the national because I was one of the legal advisors. I mean naipanga advise Deza Young Soka ili ni ma issues. So kuchoka pene pachene tinali ndi nkhani ndithu ndi anzathu asulo mpaka na kufamu kukafusa mwina chisokozo cha code kuti apene baba nkhani yaikulu inali kuti system avesesa kuti ziganizo zimene zabwera motani. Chiganizo chake chinikwene time ya chidali chotani mwina mache mtango wako mbutsa kwa anthu time munali ku Deza Young Soka advising them. Chinawutsa mapiri pa chigwandi chani kuti Deza Young Soka mwina ndi Sulo mpakhale ngati pali koka na koka. Chachikulu chimene ndinachiona po time imeneyo mmene kufotokoza kuti nali behind the scenes maziwa kuti administration ya mpira watu amene amaonekera kusogoloko kumana mwina ndi Mali Granas amakhala chair GS ndi treasurer. Those are the only people. So anthu ena afeti makhala behind the scenes. Now zitachitika zimene ziyazo mukumbukira mtime ya 2015 Deza inapangidwa relegate it was on position 12. So itabwera no kuti Sulo mwifuna ipange chiganizo chokuti kukhale matimu 16.
anthu ngati timu yakumudzi anaona kuti popeza kuti anathera pa nambala yaikulu pokusiyana ndi anzawo, they were supposed to be automatically be into the super league kuti akamenyeso. Koma zinapezeka kuti kumapeto kwake ma league runners ananena kuti ayi tiseweranso mmipira kwa matimu amene ma playoffs aja. Chiganizo chimene chacho chinausa mapitika chidwa kwambiri kudeza district mokuti anthu adali kukwiya kwambiri. Now inafika nthawi yokuti ineyo ndi kupanga no interact ndi organizers aja pamene anthu sakukhulupirira kuti chikuchitika ndi chani. Namba kuwerenga mabuku aja malamulo a champira kuti izi zikuyenda bwanji ndi pamene tinazapemphako ku bungwe la Sulomu kuti tamvani fetu kudandaula tikuona ngati chiganizo mwachitaje muli ndi imwe na kukondera pa chiganizo chanu chifukwa ife ngati design soccer amene tinamalizira pa position 13 tinayeneka kuti automatically tikapange qualified mwenyeso mu league ma process ana zaenda pene pajapa anali questionable kwa ineyo then ndili kudeza chifukwa malo moti pasa audience kuti okay tamva complaint yanu ndikuti yankha officially zinali za mafoni and to the extent maybe kunali kukalipidwa then kana kuti koma ife we were your affiliates and ngati pali nkhani ma dispute ngati awa tikuyenera kuti tipasidwe advice idapitirirabe pambiri anzathu asulo asana tithandize nthawi imene janapita ku farm kuli Suzy Onyerenda nthawi zimene kwa imbira kupanga nawo interact ndiye experience imene nakumana na nthawi imene ndinali yokuti ndikabwerera kwa anthu amene tinayika kutsogolo kuti ayendesere za soka timafunsa kuti interaction yanu ndi ma league runners ndi yotani imaoneka kuti sinali yolumikizana kwenikweni so ndinkabwera ngati mulendo I should have to register here kuti mene nkhani meja itapita uko kunali zambirimbiri ndithu amene timpangira kubani saza panga so zampira kumalawi kuno zondiopseza koma I still so strong because nomatika wenga malamulo kuona kuti I'm within the law ndi apange advice moyenerapo. One of the issues is like the outcome titasatenga injunction ndikuimisa playoffs ija ndikubwera ndinkapanga advice no anthu aja ankayembekezera kuti ndi ayankhule each and every time ndayankhule izizi zikutanthauza kuti chani ndi madziwa nthawi zina zake kuliko kuzima kazi na za technical then mayeneka kuti ndizipange fuses zimene zikuti anthu aja zimvesese ndondomeko zimachitikira because initially it was like tatenga injection ndi kuti tikamena that was not so nkhani imene inadza bwanji nkhani imene kukhoti kuja titapita Justice Nkandawire anapeza kuti maybe ku Sulomu kusana satile malamulo chifukwa anawerengaso malamulo a Sulomu momwe ma constitution kuti ngati pali grievances the first step ndi kuti waja agwise ntchito the disciplinary committees atiyankhe so asaji anaona kuti anatalakwisa kwambiri paka anati so judgment faulted Sulomu to the extent kuti anapanga so fault kwa pasa ma damages kuti atipasa ma damages for the litigation that was a success to me then titachoka pene pocho the next step was ndapanga advice kuti mupange chiganizo ngati design so either to continue ma playoffs kapena pull out so as in team uno ine nangopanga advice amene amayendesa ndi anapanga chiganizo chokuti I feel basi we are pulling off from the playoffs atakuya mudziwa atakuya that was the end of the it and we communicated with design soccer is not pursuing with the, in the playoffs drama za litigation zimezo anapanga zinalipidwa drama za litigation zinalipidwa and it's very disheartening to me. Those are some of the issues zimene nimeona kuti nzovutirabe mu mpiramo kunali assessment of damages anali pasa damages I think it was 4 million kuti there's a young soccer should benefit but I was very disgruntled with the lawyer who was handling the matter. He did not assist. Okay, chabwino nde inuyo panopo muti mukaona are you ready kuti mukhozokatenga mpando umene wa legal advisor ku Sulomu? Ndithokoze kwambiri ineyo ndakonzekera andikhumbulanga mukuyaka mtima wanga mukuyaka moto okuti ndithandize kuyendesa nawo mpira ku Malawi. Mene ndayendera pene pochoka ku design soccer uzafika ku Blue Eagles for the past 4 years ndakhandikwa alangiza and pali ma styles ambiri zimene zachitika atakhani ma legal battles kwathandizira kuti how best kuona so kuti mwina decision ina kesina libwino kupanga tawina ko zambiri zolepherazo talepheraso koma ndabwereranso kukalangiza tikabwerera kuti tapanga litigate issue ja kubwereranso kwauza kuti apa zinayeneka zitere zolondola ndizizo salondola TNT to the extent kuti ma punishment ena ka Blue Eagles ndakhandikwa kuti we cannot contest, let's accept apa tinalagwisa popanga isi. So I feel now this is a time imene ndikuyenera kupita ku Sulomu. Ndikupita ku Sulomu with an aim. The aim is like in the present kulibeko proactive approach in terms of kupanga train ma club administrators. Okay, mwina mageti sana fike pa masompenyano amene mutakapange ku Sulomu. Inuyo ku Blue Eagles mukamati mufuna kuchokako ndichi tipeyo tingaloze kunazo kuti ankoma anapanga ichi ngati atisana kulandireni tatokoza kwambiri chilowereni ineyo mu 2017 ku Blue Eagles ndinalo kumene uja kungati legal advisor. I was appointed as a legal advisor kuti ndizathandizira. I think it was the blessings of the then chair
ngwala anaona kumwina ma attributes enake because technically or even background ndikamafuna kuazuzula anthu kuti koma ziganizo izi munapanga bwanji za technical za background the same applies in the administration, the background administration. So koma communication abwino, drafting of the contracts zokuti zikhale zomveseseka chifukwa anthu aina kaka madandaula ndi udindo wanthu amene mukuyendesa chinthu icho kuti muone kuti chikulakwika bati kapena kutenga madandaula awo. So muthakuona kuti I started formalizing the processes and there was some other institutional reforms imene tapanga within Blue Eagles okuti nkamaza joka I can even hand over the files zimene tapanga nkwasi ya ubwera kuti mujokera apa muzilowera uko. Mukaiona Blue Eagles as a team, are you satisfied in the performance of Blue Eagles in Super League? Mutakuona kuti the trend kuyambira 2017, 2018, 2019 we have registered a great success in the football. Mutakuona 2017 tinalowa ngati Maiden after the new election imene inachitika ku Blue Eagles. 2017 ife tinali chaka cha kuti yoyamba. Nditakuuzani kuti executive imene inaendesa from 2017 kufika panopo italowa kumene anthu ankaikwacha kuti si adzambira ndipo ankaona ngati to be the downfall. Koma 2017 tinamaliza pa position yabwino. Come 2018 ndija breaking tinakatinga Airtel top 8 pa bingu with bullets. 2019 nkhani zake nzosakamba panopo bingu ikome Fizzy Cup third position mu Super League. Zimene zozo sizingochokera maplayer okha zikuchokera kwa administration management ya team. So I'm looking into those angles kuti okay I've managed to impart my experience and knowledge into the running of the game of football. Ndenda ona kuti there is a trend and panopo graph yatu ndiyo kuti kukwera. Do you think you are experienced enough to run as a legal advisor wa Super League of Malawi, considering the experience mwapanga Ghana ku Blue Eagles? Yeah, legal advisor position ndikumayangana no in the interpretation of the laws of the game. Because tikamayangana zimenezo zokuti munthu uwine ma cases ndiye kuti ukuyeneka kuti uwerenge kwambiri. In one of those people because sinakatha kupanga success ma cases amene ndapanga litigate ndi Blue Eagles without reading the laws. Ineyo ndamene ndimapereka kuyambira FIFA rules kubwera CAF rules, FAM rules kuzabwera ku constitution ya Super League of Malawi before sanapanga chiganizo. Those people were banking on me kuti okay aligo nkhani yachitika pano kapena vice jeze nkhani ndiyo khoza malamulo ndi zimenezo ndiye ndimakhala pasi ndikupanga draft zonse zija ndikupanga advice then ngati ma client yanga ndimathaso kuwafunsa kuti okay malamulo akutinji akutere ine mukuona kuti titani. So ndikuona kuti pano kuno I have developed that thick skin that I can manage now to take it to the hot position in the Super League of Malawi because the issue is to run it according to the rules and regulations. Tikamwereka imadzi pang'ono tisanabwereso mchigawo cha chikiti mukuoneratu from the terraces kuchokera kuno ku Times Television TTV. Program ino muli ndine Pirirani Kachinziri yemwe ndi mkonzi ndi mulutsi komanso sindiri ndekha ndikucheza ndi Williams Nkhoma atu ndi general secretary wa timu ya Blue Eagles koma waonesa chili choti yeyu akaimenawo ndithu pa mpando uja wa legal advisor kubungwe la Football Association of Malawi mwezi uno amene la Super League of Malawi mwezi uno ukamatha ndiye mutakhala pomwepo pamenenso tikubwera ndi nkhani zina zotsatira ndi mkulu ameneyu mchigawo cha chiwirichi. Monga ndanena kaletu kuti mukuonera from the terraces kuchokera kuno ku Times Television TTV. Program ino uli ndine tumkonzi ndi mulutsi Pirirani Kachinziri komanso ndikucheza tu ndi Williams Nkhoma ameneyu ndi general secretary wa bungwe wa timu ya Blue Eagles koma pano waonesa chidwi choyima nawo as a legal advisor wa bungwe la Super League of Malawi. Okay, fine. Now titapita Nkhoma ku nkhani yokhudza nawo my elections amene akubwerawa a Super League of Malawi mwezi uno kamata. Sichoncho pa 26. Yeah. Kumene ku anthu amene akuonesanso kuti akhoza kupangapo compete nda Thabo Chakaka Nyirenda amene wadali ku timu ya Silver Strikers umathinga anali kunja kumaphunzira ngubwera kumene komanso pali Innocent Kadamanja nawonso anali ku Silver Strikers anapanga ku save as a GS nthawi imeneyo komanso a David Kanyenda sanapange kumfimu kwenikweni kuti akhala ngati kuti mwina mwache abwera ku angatata pange nawo compete pa position imeneyo. Inuyo confidence yanu ili pati kuti mukhoza kumene mwache kugwetsa mphangala zimene chifukwa tikaona Thabo Chakaka Nyirenda ndi munthu wakhalisa mu mpira, tikaona David Kanyenda ndi munthu wakhalisa mu mpira, komanso tikaona Innocent Kadamanja ndi munthu wakhalisa mu mpira. Inu confidence yanu mukuyipezera pati? Confidence yanga kwenikweni ikudzala mu experience imene ndakhala ndikudusamo komanso masomphenya amene ndayika pa ground.
ndisanabwere kuzigulisa kwa ma clubs ndinakhala pansi ndithu ndikupanga device I think ndi milozo follow ndithu imene ndikuona kuti ngati anthu anga tipase mwayi okuti ndikatumikire ndikakwanirisa ineyo ndi confidence ikubwera kuti zimene ndikunenazi ndi zimene zili practical pa ground zimene ma club akufuna. So you can be there competing koma ngati ulibe masomphenya ulibe ma objectives opitisa ku Sulomu ndekuti akusankha ndikuti palibe chimene chitasinthe. So ineyo ndakhalabe ndithu ndi chidwi choyambirira ndekuti ndinapita kuma clubs kugogoda kuwauza zimene ndikufuna. So panopo tili pa level ijayo kuti ndagogoda kwa ma club ena ndipanga sure kuti they can give me a nomination as a process. Kuti akandipasa nomination ineyo ndikuyenera ndikapereke zoyenereza ku Sulomu plus registration fee. Kuchoka pamenepo is when we can roll out as a campaign kuti why ma clubs andisankhe ineyo. So ndikuona kuti ndi masomphenya amene ndayikawo ndapanga nawo communicate kuma clubs nkhani ndazichepesa servant leadership style philosophy yonena kuti ndikatumikire ma club osati ndikatumikire zofuna zanga. Aliyense akamapita kumeneku amakhani manifesto yachi ine ndikapanga chakuti kumatikapita pa ground pacha zimapezeka zoti nthawi ikupita palibe chikuchitika. Inuyo how do you assure anthu nazo zimene zimukapanga? That's the challenge. Ineyo popeza kuti ku human resource napangapo za management leadership and governance zimene ndi zimene zitandilowe munomo kuti ndikathandizane nawo utsogoleri wa Williams Banda. Basically nenzikangana kwambiri nkhani ya malamulo because china chilichonse chimene imachita ngati Sulomu Super League of Malawi league runners amene anasankhidwa ndi ma teams chikuyeneka kuti choyambirira chikhale chosalira malamulo ndi nkhani au operationalize the law that govern the football in Malawi and that govern Super League of Malawi. Mukuona kuti pali ma gaps ati mukaitenga Sulomu paipo mukuona ngati mukhozoka konse mutendo Sulomu. Ine kupita koyambirira masomphenya anga ndokuti ndikufuna kuti onse ama clubs amene amasewera mu Super League akaphunzire malamulo oyendesera mpira. Ndakhalamo 6 years ndikupanga nawo compete sinapezepo workshop kapena training ina yonse yokuti akuluakulu mpira kusintha zikuchitika zakuti tabwerani kuno cholinga kuti tiziyenda ulimodzi. Ma dispute enake ndapanga observe I did a small research on this. Ma dispute enake amachitika is the problem is ma administrators ama clubs they do not understand what the law says. And now that's the gap that that's bank identify ndiri kunja. Now I was now questioning kumene koko kuli ma legal advisor ku Super League of Malawi. Gap isakuiona because that's where you are supposed to be proactive by developing a conceptualized idea, developing it ndikuwapasa kuti mavuto watakumana nawo milandu utakumana nayo iyi vuto lake ndiri. So tikapanga identify vuto liji ndi pamene tikubwera engage them kuti milandu ije kamazabwera kusokolo sizimakhazovuta. Koma don't you think kuti gwero linanso la mavuto amene wandikusintha kwa leadership imene mache ma club chifukwa chokuti palibe club licensing anthu alibe uje ni ma secretariat okhazikika ndi anthu oyendesa ma club okhazikika. Yes, so zimene zozono ndi udindo wa Super League of Malawi kuti azipange structure in that way kuti ma club akhale in that state because ngati panopo I was developing many ma trainings. Yes, titopanga training pano koma maybe next year kukubwera matimu ena atatu tizapanga target bwanji. So zonse zija zikakhazomveka bwino mwezi zooneka bwino anthu ajaso thamwe anthu ena ake ntafikira ananena adizoona kuti tikungolowa tusitikudziwa ndipo makha situation ije kuti mu malamulo a Sulomu muli mafomu ena kuti afire zoyenereza kuti akapange nawo participate mene pajapo anthu ajasana basidwe training mapeto ake kumango khala mafoni daily osatha. So we are saying okay mwabwera matimu atatu from all the regions bwerani kuno malamulo ampira ndi awa ndi awa tikudziwa timachokera kuti aliyense amatha kuuziwa mpira koma mpira umaitidwa ndi malamulo. It is only when we can now interpret it, put into a very good perspective to the clubs we know okay these are the do's, these are the don'ts. What happens is mukalakwiridwa ndekuti mudandaula ola kwaja akuyeneka kuti so apezi chate. So ngati anthu awiriwa ola kwa ndi ola kwiridwa akulidziwa lamulo lija mukamabwera niwe ngati Malik Runners munthu atavomera kumakhala plea of guilty ku criminal koko kapena acceptance of liability ku civil kuti tabwera inuyo ndi administrator ma supporters anu anapanga izi mmene tinaphunzitsirana moja mukuona kuti anapanga chabwino right. So those are the point because ngati angathe kuyankha okha apitaso nkukauza anthawo amene mwina samamvesesa chiganizo cha Sulomu kuti bwanji Sulomu ikupanga zimene zizi pomwe ife sitina lakwe. So I wanted now to operation that kuti tonse tikhala at the same page ine woyendesa ndi amene tikuwatumikira ma club tonse tikudziwa lamulo limene tikuyenera tikapange ku ground kapena sakabange. How sure are you kuti ma ambitions anu kapena ma plans anu akhozokadutsa ndi administration imene ili ku Sulomu because zimukuzipanga inuyo outside the fence koma when you're inside the fence umakapeza kuti kumene kujaminga ndi zambiri. Yeah, this is not new.
mene ndimasintha office kuchoka kudeza mwina kubwera kumene ndikugwira ntchito panopo mene amagwirira ntchito nthawi imeneyo mu office ngati office ndimosiyana ndi mene tikugwirira pano so ndili ndi luso limene lolo kuti ndimatha kupanga develop mabwana so ndikupanga appreciate kuti I think ukhanga tona khala pasi unayikirapo nzeru kwambiri zimene zitithandizira bwanji because each and every concept umafunika kuti uyipange justify as a project kodi itithandiza bwanji magapu alipo ndapa that's why ndakuna kuyamba paja namba ndikupanga identify magap then I'm coming in kuti kuti ndipanga address bwanji magap sane koma don't you think kuti mina mache working for the young soccer kapena working for super Blue Eagles it's a small constituent than kuti mungagwira ntchito ndi Sulomu yomwe muli ma club mwina mache 16 and by my club 16 yo mwina mache anima reserve side yawo administration yawo it's wide to the po imene mache it was a small constituency whereby you could concentrate experience yoyamba ndi design soccer it was a community team I managed it then ndabwera huku it's an institutional team I managed it so mutakuona pene with the transition ndikutha kuziwa timu imene masupportedwa ndi anthu akumudzi zosowa zawo ndizofuna zawo ndikathandizira bwanji kunkhani ya malamulo or even developing a concept kuti apemphe for sponsorship I will do that for free because I know ndifuna ndipange nditukule iwaja apange appreciate right tikabweranso ku ma institutional teams ali kuthekera kotere komanso akokanika izi tikathandizira bwanji so kuti akafike kuku so my advice ngatanga ndipitise kuku will be for free to the clubs my office will be open for them usati kundimbira ndilibize no these are the people who are sending me there so ndikuti ndipita mene koko to save them not to save my interest I will spare my time all odd hours in order to work for those people who have come usati mungopanga sugar coat chifukwa choti mna mache mufuna mavoti pa 26 pa ndithu ngati samatero ukazikapita mene kuja anthu amasiya you are right ngati muta they become anthu mene kuja ku arrogant samamva amapanga zawo mutati muone design soccer it was on pro bono sana ndilipire sine malipidwa koma ndimagwisa ntchito even my sources zanga gali mutanga kunyamula ndi anthu kubwira kuzayendesa za milandu zija without being given anything or even to draft that one to read those laws you didn't know any money I was doing it for ndimapanga soko uku ngati ku police kuti ndiko function imene ndimagwira siku ndi siku koma ndikawetuka imene ndimapanga zampira ndimatha kuchomba utalichi one kuti ndikupanga zampira okay so those are some of the issues kuti I can dedicate my work kupanga zinthu zongothandiza wamukhanga kuti muli ndika liberous mind kwambiri yes sure because kuti zinthu zisinthe you cannot be all bureaucratic always you need even to condemn the leadership if they are making wrong decisions why chimene chimatanthauza kuti bwana utakwenda ndi bwana ngati umamuopa sumuthandiza paka natha kuwera kupompa ndemo kupompa kuja ndakwa bwanji akomatu bwana nakuona kuti pena pake simaenda bwino let's take for example kuti mukuyendesa galimoto you are the passenger uli ndi bwana wako akuyendesa mola kuika passenger wabwino mauza ta bwana khanga simukuyenda bwino reduce the speed apa tipangezi that is the mind imene mabwana pasogola mazazindikira kuti uyu ndi othandiza chifanda daba kuna zoti kuyambira muli kumudzi munapangapo libero ndikuyambisa timu yanu muli ku young soccer kudedza young soccer zikonde kuna zoti ayi munatsutsana ndi ziganizo zina nde ukumene komupita mukakhala stable okay ngati matimu akungofuna kuti tipite kumene ko ndi anthu kuti tizikangolemekeza chiganizo china chiyosolo cholakwika then they can choose others koma if they wanted kuti maganizo awo akatengedwe andiso azikalandira feedback because the process is anthu adandaula tikuyena ngati apase feedback so I'm not liberal as you have put it I'm not but I try to correct wrong decisions so the legal advisor's position it is to correct because the first William palinkani yakuti I need to go into the law association ikamapanga chiganizo it is according to law yakuti ndekuti they have got the backing of the law akabwera anthu aja chifukwa choti tinaphunzitsa tikungwauza kuti takwenda ngati section yakuti ikufotokoza zakuti now decision ya ife ngati malikiranasi tinapanga chotere chifukwa timapanga address my issues up how do you feel it so those people be giving positive feedback to our decisions mawu anomaliza chimene mukuona ngati ndinoyenera kukakhala ku Sulomu mukhoza kuwauza chana kuti adzakuvotereni chachikulu ndiyo kuti ndayendesa kompirawo very active ndipo ndili ndi passion for the game of football ndikupita not kuti ndikangopanga dzina kapena so ndili ndi china chake from here kuti ndikapange no panopo ndikungopita kuti ndikathandize I'll be a proud person if the clubs will bestow their trust on me kukandipasa udindo umenewo kuti akaone and I'm giving them time frame give me 1 year akatha kuona kuti zinthu zasintha ngati sindikachita bwino ndikapereka feedback zindalephera chifukwa chani that is all mukhoza panga resign kuti sifuna pange ndipo ndikakakumanaso ndizokhoma kwambiri you put it in a very strong way to say rebellious but I will say no ngati kagwirira ntchito kake kale apa sitikutumikira anthu amene anatituma kuno mupitirire koma ngati
anthu ajaso akamva because even anthu aja mutha kuona kuti Tia is experience mu accounts like economist nzat Williams Banda kuligoku mwina ngati kuphunzira amakuphunzira modusa so ife tinatengapo nthawi kwambiri ndiye tiyerekeze kuti kwabwera chinthu basically mwathu mutima gwira ntchito ndi secretariat ndi nthawi yanga yokuti ndilembe choyambirira tisanapange chiganizo timalemba ma opinion koma bwana zachitika chifukwa cha kuti timakhala factual background then the law imene kuchita apply pa zimene zozo then my own opinion kuti ichi the best approach ndi akakapanga chawo chosemphana ndi ichi ndi chimene chitakatibweresere milandu kuchako ndili konko so ndikafunsa kuti na bwana ndinakuwuzani kuti ichi the best to apply the best principles or laws to be applied inali and as an organization tinaine kati pange chonchi munasankha the opposite as a result tikutukwanira tonse so nkukhulupirira kuti ndikakapa some advice ngadameno we have been doing good work in terms of providing legal advices and legal opinions to different stakeholders. Mundi chikhulupirira kuti mpambana masankho amene chikhulupiriro ndili nacho chifukwa kwa anthu amene ndapeza ndikwagogoda ndi masomphenya anga akuonesa kuti mepe atha kundikhulupirira koma ngati sindingathe kupambana kutero ndi afunira zabwino zonse komabe aziwe kuti ndikakakhala ku Brigos I'll be checking their conduct ngati kuli ku office. Timene pamene potom program ino ya From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television TTV. Program ino mnali ndine mkonzi ndi mulutsi Pirirani Kachinziri komanso sinali ndekha nali tundi Williams Nkoma amene watunda akulaja anali nditu Vice General Secretary a timu ija ya Blue Eagles kumapano aonesa chili chokakhala legal advisor ku Super League of Malawi pa 26 September pano. Ndemutatsakhala pomwepo sabata ya mawa tione tikutengere mzantundu wanji program yanino ya From the Terraces.